Suède pour le cancre et les Camano. Alors, directement, ce serait mieux de rappeler les Camano. L'appui de charge de communication. Allô, bonjour, Rémi. Il veut me sacrifier. Il veut me sacrifier. Parce que je dis tout ce que vous pensez tout bas. Il veut me sacrifier. Salam alaikum, la coordination des choses de la presse, responsable de la communication et de la nouvelle technologie. Coordination Belbele Yusuf Moria, Salam alaikum, Tous les hommes qui s'est messager sont éliminés. Tu es le révolutionnaire et non la révolution. Mon secrétaire général de la jeunesse Monsieur Fanyai Bangura, je suis fier d'être guinéen. C'est un Dieu sur mon chemin. Je dis tout ce que vous pensez tout bas. Pourquoi vouloir m'enlever, me kidnapper pour ma vérité, pour ma vérité? Pourquoi vouloir me freiner, m'intimider pour ma vérité, pour ma vérité? Si tu ne veux pas que je te tape dessus, alors quitte le pouvoir, va au village. Si tu ne veux pas que je te tape dessus, alors quitte le pouvoir, va aux vacances. Je défendrai ce qui m'appartient pour le meilleur le peuple et de pour le Guinée. pire. Un Car je combattant, suis déjà un un martyr état-major qui et ne j'ai touche pas pas sa vie. peur de mourir. Un guerrier de haut Il veut me niveau. sacrifier. Il veut me sacrifier. Parce que je dis tout ce que vous pensez tout bas. Il veut me Par la sacrifier. voix et la collaboration des autres coordination de la jeunesse du Halpula, dirigée par le Koutidi et la Josuan Badé, connu sous le nom précisément Sandois, et par la voix de la coordination des jeunes de la Guinée forestière, qui sont en collaboration Inexorablement, et le temps pour sauver le apporte pays. son jugement. J'ai longtemps observé silencieusement. J'ai compris qu'on dansait aveuglement. Je prends un corps. Nga kirenye wo salam alaikum wo na bara nan ma kore ntana fala fonke kuntigi na ganda ngife wongonyi non dinara dunia binin khamme rifure fe na ganne na gamma coronavirus kono alpha konde tanno aga gouvernement na lankri e dangi coronavirus ra Alpha Konda falagene asia retourner la Guinée tire d'endare la Guinée to gourmenine kono wom fana phase na rameki ka wom mukeli wom ka keli wom ka la Guinée Mali wom bar perdi wom bar losi parce que wom fala guerre civile phase na meki Alpha a décidé na fa tebre la Guinée be no ka faka iyo ntana fala fonte kuntigi Alpha Konda a décidé ne afwa tebre la Guinée be no ka faka Alpha Konda décide sunne la Guinée avant ko yo mayu au hande kadi ko enen handi onne watta na kele nu maninkalu ni kuma mi fola liente alal hakketo mobalu denu lalla tulmolo mandenkabu kono bi kunu lansana kuyate min ka kelema don ke 2010 beno Alpha Condé na masaya ka ke vice-président du RPZ Arc-en-Ciel dit RPZ Arc-en-Ciel vice-président na fulo min be ya bula ka bela don RPZ ko le do ama fama kunun koko jeli ladi kono bi atoseni bima Alpha Condé commence ya tani Alpha Condé kamo min folo ka judi lan sana ku ya te de tere akoko jeli le wala jeli ya na wole do ayal nyala ko man denduma menuye di la min fedi e di la fele bi le Guinée gani surtout à ce cadre min blani Alpha Condé ko bibi min kal parti RPZ kele kunu kamani kala na foloti en kele bonjani bibi o mo le blani Alpha Condé ko
elu la Alpha Condé la minina elu le mansaya diabola elu le wodi soronna elu la subekela min la lu ganina min na folo perdila olu den sinimbi e miskina ya do awa bi mande mobalu allo le kalo mande dem senu allo le kalonde mobal la sandale koni wara sambara sanyaro koni ka sambara sa iye sambara ale sanna mi ye benni semma eti sambara sanna ko min ka boy semma kono ba bi ni fazi mimma mbara ko beta ka ke bonso kodi ka ko beta ka ke sinyo ya kodi ka fo ni fula lekelela ka fo ni mo lekelela min tidila Alpha Condé fe ka nyina na kele nyako ka nyina koko min di kanyi na jamana ye min di se kambe ma ko nya kambe munafa mbara ina ukobi ko Alpha Condé al no munde soro nale mansayado mol min no wodi sieni mol min nasan kuda e partido SSC ya tala kalmaida ya kela nyamboya c'est-à-dire hante mamo fananye min nyambo kasema ni kadendo iba fo alal hakketo de mobalu alal hakketo ni tunyale fola tunya to le tunya ndolu ye tunyale ni di la mi fait yidi la démocratie le fait mais doli a fait la Guinée gani woto e la manden kuma ya fo amani akere manin kala masaya le koro dunia ko be watili ko kotiye mingi na tola ma fo alala masaya kedi alale masadi elu min bela deni we akoso so kadru yanjini te yambonite e blani Alpha Condé kobi e Alpha Condé la gila yala yella e na fulu bola Alpha Condé bolo ya kele sawodi e wala wiya fola we e yenyana ko elu yemindo ko etijeni etima kena mayani parce que bi nkalo maninkal min toro la sigiri munde kera sigiri nkali la sal konte ka fole ako sigiri voter ranye kan sigiri ma voter ye ni la Guinée dan ni sigiri de mambad la Guinée ma munde kera sigiri nkali bi wa sigiri ye wa kankan idi hina idi kirikini ntinkun na kanyitu nyama fele nyalo min kanyiye anga kerenye awon fana temu ina de la Guinée rafe nanya ntanara fonke kuntigi membre du bureau de la coordination des jeunes de la Basse-Guinée. Djidi Bara a décidé à faire atteindre la Guinée. Nakui on m'a saucé cadré, né na rabilinkri, né na tira fait bouma, né na imamaya organisé fait, né na son frère té fait. Alors que tout la Guinée de toro makina ran kobuti manama. Comme un roi kuntige la soto feto, un roi ya raté la soto feto, un roi imam la soto feto. Ngwalo nire la soto feto baskot kui kan dundu nama ngomi kere ma bofi na weyima kono ene fe we mane so se cadre wone luna iyo ngoy luma nadi e binye mundum fi o maforima hari inga ubi e bari babe ina to bere minyinara anina bere fara mani ba ma bere fadi khala fere firi me ga bere sare ga fama kono to ye barating afo ga sinyo ya nan so la Guinée ye barata afo ga guerre civile nan créer la Guinée ye barata afo ga la Guinée nan tugun san la Guinée won fana na phase na ma won tanan fa kolo ga won fula fe nan suma ou bien ga won manike fe nan suma ou bien ga won forestier fe nan suma ou bien ga won la Guinée fe nan suma won tanan tam fana ma dama to ma kore won tanan tam fana ma to ma kore la ngunde gaghli mundun dangi in reghli I barbo reghli inga kerenye reghli ina wofa korsono wonga fama lengi de kere wonga bankri fala wofa lu parti politique yo mais ala nu anne brafera wofa wonga mala wonga bankri fala la hunde gaghli dangi nara ina we fonike kuntigi membre du bureau de la coordination BT Riki Begor Riki mutan na nyalam fe mubaskot na nyalam fe non di fari figre fari tinganyi fari dunia ne na fefe na araba me ga kuma ala na yara fefe mula na hanna luma ma fala ha manga yakire ala ha manga na luma ma go kono na handa ngi fe o mabori kwito na handa ngi fe o makati o secteur kwito na handa ngi fe o sous préfecture kwito na handa ngi fe o secteur kwito ina hamato fo sali tam findir ka filinana me sali hinante na nira muslimina nira imuno mama tode minute suda fali ya ye mugoro ye nyahu
yo ge botere ba birin ki fe na han yeti lintan fe fo ibirin khali tan baskot ne fo ibirin kharalan baskot barde nanna wotan won siga fe min din khamri imi siga de kolé la meke de kolon mutam mudor be parti politique khambe mudor be la besa nyina be mudor be la Guinée nambe non dinu tingi fari awa fulbe ben ko en andu hande kadi ko en gotu Alpha Condé décidi fi wargol Guinéembe intérêt ji makko ko en andu hande kadi enen décision ji amen ko honden watta hande kadi en duwaka accutugol jungo Alpha Condé la Guinée yo wadu ko fadla parce que na kanko gay lady na ethni go gay lady en fop en foti la Guinée hay goto hanata ko hay goto mais ko won wadde adunangal fop no suti mais Allah ko gonga o walloto Allah no yidi neddo munyudo mais sa munyike ha sengogo adi atawe a gette décision jima hande kad Guinéembe be getti décision jima be parce que hobbe millan handi hobbe ben jokki hande kadi woni ka gouvernement wargol bibbe himbebe si la mar pinka mi warebe et puis kadi on guerre comme déclaré mi yahe kadi o guerre jusqu'au bout mi recule ta hande mi recule ta jango parce que bedo ko kefere beni alla yidabe hande saybe yidabe hande hay goto yidabe ko be fala ko mélange ko Guinéembe ko be jokki kambe be sikki ko kambe mari hakkil be sikki ko kambe mari hakkil hinnugol yawgol yida sosobe hande kadi ko honnu mais nyewti Alpha Condé ko won wadde dans la nouvelle constitution si goddo go hebi presque 70 ans wo watta ko kadi hande comment dire représentata ko élection ko en fala bas Guinée ko en joko Alpha Condé yo sanzu constitution so sanzi ke constitution de dundo en fop en wa wi sutugol gol kasori Alpha Condé jonna la mun ku kasori hore fenande ko Alpha Condé jonna ta la mun kasori ou bien ko kanko la Guinée ko kakama ko kanko decidata Burkina be no jodi innugol ko mo Guinée njo ko kanko decidata o politique fenande mais si Allah o elando jabi menen hande kadi Guinéembe fop be anditi Alpha Condé na président jo la Guinée en fop enen suti dundo hande kadi Guinéembe na élection be fala hande kadi ko nouvelle transition même fala quand même hande kadi ko nouvelle transition même fala quand même parce que en wawata continue gol ni no yurumi ko won fe jugol combien be getti chokobe pick up jelu fi yaw gol futa kere problème ko futa woni problème ko moen Guinée woni fi honu be embarkata himbe be buri camion ji sapo ya ha no gay fop chokobe bere rouge be ba minani déclaration générale ba de harlan hersini quoi fi honu momal yang yettoro balde quoi la hersini dundo koni be inata lady koni be inata saria lady honte won yade parce que be andi politique jima be ko honnu ko sendugol Guinéembe fi intérêt jima be personnel ko be wadu no 2010 ko 2015 2013 ko dundo kadi be fala wadde hande kadi yinnugol ko fulbe ben tungolu contre o combat combo yinni ko ku yo combat ko fi affaire fulbe ben ni na fi affaire fulbe ben ni basko tinyama nga kirenye nye yam fe na ham maghrife o humma fe na han dangi wonu nye tagi e mune mu khara ba Alpha Condé sigane farala siga sa kere mabona a fala kujara kono lansana konta ala ya fama ay falane ana wona ho bohu tongo waso hoye yira wonna nanan kuito won bar bohu tongo wonna so Alpha Condé yira Alpha Condé nan la Guinée kana feto atanan la Guinée tukun sam feto atanan la Guinée de fa feto
anu mi tongo fumaya ko inu ne ma kinape ne nu skara soron koni kasori ntam mu waye metambe parce que ina me khore ne nyinara ina ham fala banguya ina opposition baskot fonike malank baskot yama malank itine fala ina baskot bantigo na lu Alpha Condé be dende na voter Alpha Condé be na 2013 ben ira fini député ra GPT Guinée pour tous et tine fala ina dende na lu Alpha Condé be dende na Alpha Condé soutenu nyangama dina nira ho fata de bambade wodine re furma khani dike solma nani wera mi khinyera nyefiri nyesara ho fata di bambade wone na bambama et tine fala iyo iman kelmen ni man fakhindi fi magor tafori alay mamudu khonni talabiye na la sedera ina gam fala so fore bena na lo fa na fanana ira video gundima 2013 ina ganda ba GPT do masorima Alpha Condé khilima na video fanana otana ngari fi manguta ma politique belakima ou bien otana nguta nasima fasakhlima na gam famma bas Guinée ba ou bien na gam famma la Guinée be otana ngari fi manguta ma barira ye minyi na imai aw suge nya humata ntuma bili na mbumma inu igi malona ga inu ske inu si sala ise runa suma bumma ba ne muna lokoima inu igi malona ga inu ske inu si imakoro alay mamudu bumma khindi ba ne muna lokoima yo toto fara ne aw fe na bo ou bien fe na ga nyaku akanye bo manane kono ga hono mrine na tore kuine na khanima kono ba wobara tinto woba Scott Brabore wobara tinto woba Scott Badde itahu wobara tinto wotesa ba Scott Badde tagi wobara tinto afara falane asose fanlanne la Guinée hakane afara falane asose de wontana wombo rasoto wonno mafore yelefu alese una suma wonno ombra wonno osadi wonsiga brara wombore won kuntigi saka magoro ba Scott khilira afala mane na ba wotan suso kadire fanka mangaya na mbumma la Guinée menina non dira fo ngati menina manon di massa appel na hambirin lancement na mané bilimbe ona lu parti politique yo ala nu ande brafira otin tankore won hanga kede nyafala otin tankore won gombela so mbore ira otin tankore ala ko tu won baskot mali tinganyi nu figa fari khawasali na ganna ba na ganna khawon sa yayla ma won kha yayla bankri kui dangi manara Kasori wotana la Guinée kana feto Mali qui s'en consatire siège RPG arc-en-ciel fala la Guinée debe attends lui il a déjà constitué presque 2500 3000 ça peut aller jusqu'à 10 000 jeunes pour défendre la constitution pour défendre la démocratie la Guinée mangasa il a mora Mali qui suru wala mora Mali qui s'en consuru kono e fini ngware Paul suru mané ngware Paul balan coronavirus magahu me wotan fandangi coronavirus na ba wotan la Guinée de wuli na mimma wow wonun ku wuli susura wotan ngwibir na kele la nyinama nga kere nyara kotima kina khay fulenu mani ketagi nga kere nyara kotima kina khay so senu fule tagi commandant Hasimi ou Kamara afaham ana dende khaiki astaghfirullah ana miskida ya nankui ba suhi asura aragata woyira jumaya fari fumaya fari kono ala fama be inde ala muhima go wala hanyeti safe baskot wala hanyeti ba société wala wo société tongoma autant cadre autant société marqué ma société ma wala ayi kombi ayi la soto ayi yeki ayi attaquer kan kansiga ha klan dora uluska la Guinée dora klan dahi uta fala ma ila Guinée rafanguma uta fala ma bokhi rafanguma hande kadi ko en andu Alpha Condé décidi que fi guerre civile yo na tukame dundo o décidi dundo nebi parce que o décidi kadi on sous-préfecture gelen woni futa kambe be votata o décidi dundo kadi. Mais un combat qu'on win me le goal. Si Allah ou Elando Gabi.
woni ro wo yehe woni ro wo yehe parce que fendo mo doa tubugol dubi makko parce que mo batti alla fendo buri aduna mais Alpha Condé wa anda dundo kanko mo sikki hande kadi melanzugol ginembe wargol ginembe fi yo mayu kalamu bandi be no jokkimo be halgol mo felande parce que ko der dundo kambe kadi be heboto buudi yindugol ko fulbe men tungol contre pouvoir ma trompugol mo et pourtant be fulbe ben ko ginembe no et puis na fulbe ben kadi tum yindugol FNDC kadi ko fulbe ben won ton ka hore felande manipulugol himbe be fi intérêt jima personnel dundo be hette si Allah welando jabi parce que ida gonga woni ro gonga yatte nyandego hakke de gonga yatte yandego go parce que enen andi hal odo woni coordinateur on FNDC ko be hinata Abdourahmane Sano ko manikajo est-ce que ko pullono kunduno kadion foni ke mange ko honnu ko sosojo me ko farana o heba ko farana o jandi donc hande kadion aduna ngal fop no suti parce que o nawrare no jokki aduna o nawrare no wargol himbe be Alpha Condé décidi hande kadi fi wargol guinéen be fi pasugol coup constitutionnel di makko mais ala aduna do lutata be mari pinka koy be mari buudi koy be mari chokko kadi mais enen ko alla en wodi en ala fuskon ko alla en wodi koy alla non alla non dans l'attaque parce que mon soutien faut kala ko woni wadde no moji kala ko woni wadde de bonni alla no soutien faut mais kala hette ko woni wadde bas ko tu nyama nga kerenye folfe ngwa district ma ngwa sous préfecture oui sous préfet oui préfecture li na mane wa salam ale xammen ni linti mane bangu yake wa salam ale benu ka kunkureli kramuna de ko ngwa o mantor lu ngwa ko lon robe ngwa mantor li ko lon robe muga la korase ne refan la ko sama o fan salam ale rumune mu homa jahanko kundal lun duba jabi kallun an salam alle jahanke kunda fore mboro birin khaybu de wora lang boke jahanke wonde sa duwa wu faride Alpha Condé ga décider le ko si sen non kwa si table london na jamano to ka si bankunde num blale nyon na afanna intérêt personnel lumma barima akalafta wole lambi mbe position o mimante ni mimmantu nyaye ni mimma son tu nyamma demenna billahi wallahi alamu mansoleti aketa nyawonya fanyomu fanyoleti babe bolo godo be bolo kono ala ndolu fan ala le bimbolo mais na keta nyawonya Alpha Condé betala le lonto na keta nyawonya Alpha Condé la mansaya si bande londo yo baskot badde wotalam findir sabu ila to hala Guinée kana dunya bi barato afe bi sanke baskot maninke ne reyat na gouvernement ko do xene dege fe dundu ko de yen e musse se valfe wotalan son ko tema wotalan mama ya organiser ma wotana amodeli bi na bama wonu ngwa kuntige ra soto wonu ngwa imam ra soto wonu ngwa ya rate ra soto mutan ne refa na bureau ku ngere ma suera ba fe ala ko coordination e be la so me bore yiki ne ngwa la Guinée Mali ngwanga kere nyara koti mi re khallan démocratie ra sabati wo mi re fam ma khafe ba to kobir na utana nyira parce que to utana kha yifanri wo mi re ma khe e ga non kura soto wo mi re ma khe afon ke kuntigi attaquer ntam mo mi attaquer ma parce que ntan ran nan attaquer idori blogueur simple ina foni ke kuntigi kiniki ntan nan tulmati metana mutan na organisation antenne skar dora du prophétie birin ku baskot ha sa telemileli anu baskot la international na yamane birima représenté na yamane birima mouvement na presque combien de personnes yama calculé ma tellement que yamago ina fa plateforme yamula mara mutana ngutuma timo otan ne reyati muhari 100 personnes 200 personnes liri en gutan dangi mana kay ngutam mu communiquer marna ki ramuide ngutam consultation nara be no ka communiquer consultation na mo horima ntara maliki kamara ameriki salam ale mbari khaybu nyana de fonke kuntigi wonna baskot ne yedera baskot
Haya Mematullahi. Konte salam ale ma Guinée. Société Guinée hori. Ira combat. Ina hangita. Ima se ina hangita matu. La Guinée fira. Ala ni sarifima. Kono. Ala nu annab khafira. Ngutan la nyina mpalakhi. Kono mingene ga findir mulafa girato. Be tan ne de ma dom fe. Et tan kobiri soto fe. Et tan khayi fankhi. Akhwale mena jende ga fon rubin ngalu menine. Awa wo wule wona la khamfari wo wule. Ngutan khayi la nyine khayi kanu ginga kirinyara koti fe kude na nya. Teku. Gifindi ma kude fe na man findi tekura. Awo kenen amo kenen. Kowama wodumer kunkure. Kono mfama ne temu itongo do okhlima. Na kono ma nyonyi na mfe mo okhlima o khada khida. Yo ba wala khay na wura. E kolon wala khay sebeli ti na hamma. Ine na khama fu kha nyonyi na ntungu. Kono no kha na kha o khade few. Na woti so gema. Mula hara ka dunya tan dende tan na ya ti wura. Khaya no makandoma. Oba la Guinée tukunsan, oba la Guinée de ma kinikini, oba la Guinée de brebore. Kan sika habore ma, na falantam fule na bore na to so senara, aga glis gama musema, aga glis gama politique na makerena, ana mamedi ngam me fiye yima. Ina falena ka jallo na, inu na kan lan kakaba naki, wobiri wobore ga position kolo. Bori yala mekine. Bori fam mekine. Kono kasori etoma. Kasori fofana etoma kasori ntana fala fonke kuntigi. Etoma go ala mukhima. Maninkalu ala lon ka foso so den min be alpha kondebi kobi. E ben ane la intérêt personnel de ma. RPZ jelil yere. Wolu sine toro la dorme keleta sorona dalas keleta sorona. Ila mol fara. Ila bonu tienna. Ko min belareka. Dorme kelen eta soronna. Dorme kelen eta soronko. Mon min na san kuda e parti dopi. Wolu le son kolele la. Wolu le nanini la. Parce que bi et lui ça de dama damuna et a fait que dama damunyami. Dunia koko watile. Faut itie mi la tola mo fala la mansa ko be di tambiko. Se kuture tele tere benun dolu ye soron. Kono min ka se kuture tele atambirali. Dan sa konte tele na ara wotambira. Dadi tele na ara wotambira. Se kuba kona tele na ara wotambira. Binya alpha tele de do. Abakenya siska aduwa. Dunia wati de. Ke farin tere min tere ka farin alpha konde di. Me wulu warali. Abakenya siska alpha konde duwa. Donc nyimin fola li nanyan sonna. Alkana son to ila manden kuma ka fo maninkal le kere sabudi ka fulal fa maninkal le kere sabudi ka le gine latien moni la kola parce que ye kundo lutu fo kalama fo ye manden kole fo ye manika kole fo kamol bilinyon do ka jamana kunna tien akonya be mo kulal min nanintin ulule RPG tien ko elule RPG tien ko mine communicant de RPG do bibi e jelle soron nabi e betoroni iba dodi yere idi hina eta fola le tout parce que aloye la ke yere sutura aduman alay mais ni nun dol si la nal barula iyer kani ida yen ka fo combat min do anoye min kan ama hinani ça fait pitié et me considérer sini promesse gelle batta farana kalier promesse gelle batta kankan kalier promesse gelle batta dabula kalier tu me munde kene yi e don de tila bilani wodi woyan e munde barala kamarim balier si kato akela kamarim bakandi réseaux sociaux ma kuba bafo de lui a dit la démocratie le fait ni dit la fait le gneka le paye don anyonna paye ba anyonna ya fula kenela maninkali e min no fula musol si manika musoli e mfana min si ni fula kel kuma ele dit ça fo le ko edu wolu la fudu tien politique hakili mafale de politique ka to le yon idion hakili la wole politique
politique ma fo ko hasidiya ti politique di politique ma fo ko fo bon soko ou bien fo na kelenya o ti politique di mimba mindia idi se tolay kono yi dunyo bunya awa fulbe ben misalmini ko mi wettike mojjano onon andi o combat ko mi woni melugol me ko en bedu hakkilgol ko fi la Guinée na fi affaire IFDZ ni na fi affaire RPZ arc-en-ciel ni na fi affaire UFR ni ko fi affaire la Guinée ko Guinéen bekadi suazista ko hombo la mata la Guinée ko Guinéen be watta oswa na godo go suazista tedi hinugol ak mi ko parce que la mal lamu hande ko min jonnata lamu non hay goto ata jonnugol lamu hay goto ko peuple choisita ko hombo wawi wonde président de la république na kele no mbaral fo al nike al nuwale nyimin fo la liembi tumada ba Kenya siska election ko ma yal kundoko kono nimma ke hakilila ni denka min senko nduwan yere bla denka o kono lansana ku yatele ya momo ma ku mafo aka min beker pese ko yi momo ma ku mafo be kisi ki makuye bude kono aba Kenya siska la du tunyama de menko ima ya sina mafana mado na yere la awasa do na yere do ita kam mela sini ati fanfan amaku na yin barma munna dunya ko be hakeli iba hakeli amenni alon ka fa wani bon santayro li kona bana lommi wallahi billahi dodo to fo la nyonye kono nyimi fo la lieti ayal nyala konsini de kunyukuma nde mana kuma kamma nga kerenye ala nun annab ghafira baskoto fore umma kunti be khadira alay se kuna suma nguta mutim man de ndiram kwa kunti gira soto hari ngwa kunti ge na tantanyi nan ku mutim ma mi ran kwa kunti gira soto fore na landenda ga ina na kan khadi afan amufan ntam fonike kunti gi na menni ne parce que fore lan kana namma kono na handa ngi fela Guinée ka womo nyarabi kalom wokeli bagata fore istombos daka o kresna wodo khumuma ntana fala fonike kuntigi kasake wokeli suri wokeli boke wo salam ale boke Guinée wo salam ale de landuma Guinée wo salam ale mboro khaybu yahanke Guinée wo salam ale mboro khaybu fula Guinée manike Guinée mbi fore Guinée baga Guinée bolo bene konde isalam ale de ntana fala fonike kuntigi iyo ntana fala basi ko le salam ale de ntana fala se retourya iyo la Guinée de khayi bar brama mutam fana non dinambe ngufana ala nambe na hangu stoma tinan ko muna kolo nana ala nanyi kono ala tanto bara ngutam famfindi ya ratira to bureau etankui afoni keke yama ngunon dinam falma ngunon dima to ngunon dima lingu ala mali parce que nguwa malangi nan khom malagine nguwa malenga kirinya nan khara koti la Guinée nguwa mala ifula fenu imanike fenu forestier nu gi soso fe na reki a birin khadang a khali communauté birin tema a borra communauté birin gorma a borra wonno ombel ko so khombori da wonna mato na hanjo na fan la Guinée be khana hanno mala Guinée kha fe yaylande ala Guinée de yaylan ala Guinée de sabor fari ntam fonike kuntigi nala ma khandi na me khinanna ala ga manga ya finama afalu bonse yo bonse kono ngwa me khinan tan ko man khan ko abo khiyala manko be nga kerenye mato video nana noara onwali ala kha bara ifio bi man tara noara fonte kuntigi membre du bureau de la coordination des jeunes de la basse Guinée kono dende nan tanto tantanyi fari muna parti politique yogo non dinambe kono dende nan tanto tantanyi fari ntam fonte kuntigi ngali khannasi e kha falambe ida kham fari amufan parce que adamu muna na hamu tantamma adamu muna na hamu erreur rabama kono mi dondoron tide na blogueur ngure ne xey doxuma ki en wayni parce que wama wayem fe ngutan wayem ma bas coach fonike nan khlira parce que ngutan tam fam findi xey ya ratira to a fonike kayama fanyayi bangura secrétaire général de la jeunesse na rabinye buma a ONG ba ana association ngure ngubara fale bilimbe mumma wo mfama kore won gasa wo mbol fali won kamala fulbe ben ko en andu ko en gotu
bedo ko be fala ko sendu gonen me dun do ata wonde parce que enen sutti golle ala Ousmane Sanlou won wadde enen sutti kadi golle bas Guinée forestière be won wadde alla wallen sallahu ilando jabi mobiliser fi nugol Alpha Condé na kanko ke ila Guinée fi nugol Alpha Condé yo yu kamen et puis kadi on menanga kala jokimo tradiza be fo kander justice na kele no maninkalu ni mawuli kanku naka katunyama deme kama fele mi bennan na jamana yi atodi na to manden kum masini adila manden taruku do adila manden taruku do ko ni parce que ni min na bennabi ni min kela bi wole photo sini nu ala ni tunya le fo la die kono ba mo ni barana min barbe la dunya la feo e dila min fe kam bla nyon na kan na kele nyati nyen kan gensen ka bon soko kele la don la Guinée mi kele guerre civile di modi nyon fa e lula na fa e wole do alko to lui na fa so na nyani surtout so mo kuntanu mbon solo mo so den milier al gouvernement de e lule a gouvernement e lula a beti yanko alka munde soron alfa la lutera anna la lutera et perdire la folo la alka munde soron yal pousser la bi wodi da munna parce que tu au salam alaikum intana no arafon ke kuntigi chef d'état-major du bureau commandeur chef d'état-major de la base Côte Lagny, chargé de la communication et de la nouvelle technologie. Je vous remercie.